Nosek trak. Ona jest super, jak zawołam tatę, to razem się bawimy. Tata! Marcelku! Jakiś szalony zapaśnik sumu mnie porwał! Pomóż mi! Dzięki, Marcel. Marcelku, dzięki, że mnie uratowałeś. Ten pan był jakiś szalony. Widziałeś, co robił, nie? Nosił mnie. To nie moja rana. To co, otwieramy? Meganaczepa? Tak! Okej, to otwieramy. Oto nasza meganaczepa. Meganaczepa Hot Wheels. Marcel, co tu się dzieje? Zobacz, on wiezie te wszystkie Hot Wheelsy. No i są na dole. I jeszcze na dole, zobaczcie. Wow, super. A który to trzy? O, zobaczcie, to ten, co w zestawie. No. Ma zaczep i co? Będzie jechał? No. Uciągnie je? Ja. On jest chyba silny, nie? Chyba je dużo warzyw i owoców. Okej, przyjechaliśmy na pokaz. I teraz zamienimy naszą naczepę w rampę do zjeżdżania, tak? O, tak. Poczekaj. Okej, teraz odpinamy tuła Tak, odpinamy. i robimy naszą zaczepę. Tak, teraz będzie rampa do zjeżdżania. Ho, ho, ho. Odpinamy jego. Odpinamy jego. Odpinamy. I będą teraz wyścigi! Słuchajcie, bo tak? Będą wyścigi na cyrku? Duży kontra mały. Tak, ustawiamy. Tak. I co? Się to przechyla z tą rączką, tak? O, ten wygrał! A ten odpadł. A teraz dwa monster trucki, tak? No. I robimy. A, tego wywaliło, widzicie? No a tego. Ten przejechał. A. Okej. O, dzień dobry, Lenka. Hej. Hejka, tu Lenka. Tak. Ten Marcelka, ten Lenki, a ten policyjny mój. Okej. Uwaga. 3, 4. Wszystkie wygrały! Ej, Lenki, Marcel, widzisz to? Okej. O. Przepraszam. Okej, to wygrał. O, wygrał mój. O, ten wygrał. Trzy były na nas. A teraz zamieniamy zawodniki. Mały i duży. Duży wygrał. A ten spadł od tą. Tak, w tą pułapkę, No super. tak zrobił. Tak, tak. Hari, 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 Hari. Ale to są tu i maluch nie zdążył, bo ja do niego. Aha, i spadł maluch. No i spadł maluch, tak.
Patrz. Dobra. O, ten znowu wygrał, załatwił tego. Mamo nie zdążył do niego pojechać. Jak się podobało, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie. I dajcie dużo subu i subskrybujcie mój kanał.